Y el día de hoy nos llegó un pedido que no podíamos dejar escapar sin documentarlo para vosotros. Se trata de un PC gaming definitivo, sobre todo si tienes preferencia a algo discreto, conformado por la nueva placa B850 Pro RS de ARROG que sostiene dos absolutas bestias para jugar, el nuevo Ryzen 9950X refrigerado por el silencioso ventilador Snow 4 Black de Abyss Gaming, y una potentísima RTX 5090 de ni más ni menos que 32 GB de VRAM, combinación que comprobamos con una aplicación que saca a relucir todo su potencial estresando ambos componentes. Y qué menos que acompañar tal nave espacial que con 4 módulos de 32 GB de CUT RAM. Además, que esta bestia se alimenta con 1200 watts por parte de la PSU GDM de Nox Hammer con sello 80 Plus Gold. Y aunque parezca loco que esto pueda ser discreto, va acompañado de esta caja Sleeper Build, con 4 ventiladores hipersilenciosos y que sus paneles laterales y rejillas cuenta con un sistema de insonorización increíble, manteniendo en apenas 41 decibelios cuando da su 100% y a 35 en reposo. Y eso sería todo por hoy. Espero que os haya gustado este equipo y dinos qué opinas en los comentarios. Y ya sabes, tu próximo ordenador cómpralo en Kinio.es.